Bilembe. Ingéda mut a nyi le i yom a mpot i téé bé sép, nyen ba nkal le bilembe bi. Jon ngim ñañ i nla ba ñañ bilembe. Mut a nla pot bilembe inyu i sôô maliga ma nlet i nok tole inyu i sôô maliga ma mbaaba. Mut a nla pot bilembe le a mbot ngim jam, jon u nok le u nup tjuu u nla bé nuhul wee u nup tjil. Bitidii bi nla lembe. Ba nla soman mut ngi njom. Mut a nla hoñol le a yé ikédé maséé i njom le hala a ta bé maliga. Mut a nlembene nyemede hala wee a nlôg nyemede. Jon u nok le toñ, nkembe, man mabimbi. Nye me nyen me bot nkus, nkembe, kembe, bo nye le i hol nyuñ, njee a bot? Hala wee ibale bo u nkal le me nyen me gwéé moni, béé ni gwéé kii? Ha nyen ba ntimbhe we le mim mi bi hôlôs we i bôdôl nkéñéé, we nyen u ba u gwéé nwo. Ingéda mut a nla bé boñ jam ingéda i ntine nye, wee a nla habé boñ i jam li. Jon u nok le a téé u ôm béé, a kee u ôme. U nogok ki le i niñi u ôm béé, i nyodi ndi u ôme. Ingéda mut a nsoman mut numpe, a ntek bé ha ndék bilembe mu i soman wéé. Yak ingéda mut a mbôk mbén, a ntek bé lémés hop wéé inyu i hô maboñok méé. Yom di yi yo ini le, i mut a gwé bé yom, nyen a mbôn we le a ti we i yom a gwé bé. Jon u nok le, i mut a ba ntos, nyen a ba kôôba bôda bape likak li mahuu. Ingéda bôt ba nyue, bipôdôl gwap bi téé sép. Mu i njel i nyen u nok le jôñ mut i lona ntel ka. Yom u nlama ki yi, yo ini le, nsañgal bôt a nsal nson wéé longe ingéda a nlembe ndék. Jon u nwaa u mpot, u nlama yi hel hilémb hoñ inyule bilembe bi mboñ mut le a ba bé ngwélés. Mut a mpot bilembe a nyi bé wonyuu, a nkon bé soñ. Ibale bo u nhige nye, a nla han we ñem inyule a ngwés bé le a yeli.